Nirmal Jain koi kena thaka pra fraud pra indigenous certificate loi kena thaka laga mamla opor Dimapur Naga Students Union pra government ke 15 din di kena ase. Itu case te faisla lobole aro public ke bi investigation report de ki ase itu janai dibole mang kuri ase. Home Commissioner ke DNSU pra likhishe, itu mamla do bishi diri hoi ase aro itu bishi serious ekta ase, kintu itia bi eku thik action lua nai, nohoile bi union aro public ke bi itu opor eku janai dia nai koi kena koi ase. Government pra itu mamla opor insaf ani dibole akha pra public khan rukhi thakishe, kintu eku jawab nathaka nimite DNSU pra koishe ki 15 din di ase government ke faisla uthabole aro inquiry committee de pa hisab pra action lobole mang kuri ase. Union pra aro sarkar ke transparency aro accountability nimite investigation report de ki paishe itu public ke janai dibole mang ase aro insaf to fair aro thik time de dibole bi mang kurishe. Itu ekla nohoi kena jodi 15 din bitor hua nai koile tu tai khan nijor action lobole koi ase.